Na 2025 nos a bin ku moshon pa bai desmantelá e lokual ku tin na Sero Colorado riba e tereno di refineria. Na apertura di 2026 e kambio grandi a bini i lokual mi a trese dilanti ta ku e ta nesesario pa Aruba wak kiko ta e apetit, kiko ta e posibilidatnan ku tin riba e plataforma di e industria petrokemiko. Dikon? Paso nos tin un tereno einanan ku bo por usa pa muchu mas kos. Lo bo mester desmantelá, pero e preparashon pa bai hasi un desmantelashon ta dura bo por lo ménos un aña i mei promé ku bo bai hasi un openbare aanbesteding. Durante ku bo ta bezig i nos ta urgi gobièrnu pa sigui traha riba e pakete di desmantelashon, pero promé ku bo yega einanan tin asina tantu tempu ku e ta tuma, e ta kosta bo hopi plaka tambe promé ku bo yega na un openbare aanbesteding. Durante un aña i mei pa dos aña ei ku bo ta bezig, bo por instalá un komishon di ekspertonan di Aruba. Si bo ke hasi el huntu ku otronan internashonal, bo por hasi esei semper pa bai mira kiko e posibilidat ta pa ku Aruba haña ban bisa e interese den kompanianan grandi. Bo tin kompanianan sumamente grandi manera Chevron Oil, pero Exxon, Shell, komo ta bisa ConocoPhillips enzovoorts. Bo sa ku por ta ta interesá pa hasi uso di e tereno di Aruba den un forma diferente, nobo, kaminda bo por bin, por ehèmpel, ku un sort di upgrader òf bo bin ku full-fledged refinery. I esaki lo krea un oportunidat nobo pa Aruba, e lo oumentá ingreso ekonómiko pa Aruba, pero e lo yuda bo den e lokual ku semper nos tabata tin i ta buska, ta e diversifikashon di nos ekonomia. Dus e ta algu sigur sigur ku meresé atenshon. Ku bo ta bai hañ'ele bo no ta sigur, pero e e e ban bisa atmosfera ku tin awor aki den region a kambia. Awor aki bo tin Trinidad, Guyana, Surnam, Colombia, tur einan tin zeta, pero tur einan ta sinta na mesa tambe ta mira kiko e oportunidatnan di Venezuela ta duna. Lo ta un lastima si Aruba no hasi uso di e oportunidat aki. Ku bo ta bai hañ'ele nos no sa, Pero nos no lo hañ'el, esei ta sigur, si nos hasi nada. Dus e ta algu ku nos tin ku tira bista riba dje. E tereno t'ei e no por wòrdu usá pa muchu mas kos, pa un industria pisá. Durante, si bo haña e oportunidat ku bo por tin, ban bisa, un refineria por ehèmpel, den ki forma ku ta, si den un upgrader òf den full-fledged refinery, bo por durante ku bo ta operá na mes momento haña sufisiente ingreso, e por ta parti di e deal ku bo ta rehabilitá e tereno paso un refineria awendia ta tuma muchu ménos espasio ke tabata tuma ántes. Dus tin hopi oportunidatnan ku bo por sinkronisá pa drecha e situashon na mesmo momento ban bisa un bon progreso pa bo ekonomia. Pero e ta importante pa San Nicolas tambe.